65 сыллаахха туох да дьаха ыараханнык оҕолонон, угунан баран кыыс оҕону төрөтөн, үөрэн-көтөн, оттон саха ыалын дэминэн олорон, кэргэним буолла үөрэнэ сынньар университекка. Аны оҕобут буола олох сылаабай баҕайы оҕо төрөөбүт, буолаары буолар. Инньэ гынан буола аҕабыт хубу-хубу манна кэл да кэл, кэл да кэл. Ол бэһээкэй, ол хаҕана эм-том диэн, ол бу фрукта диэн таҥас диэн эҥин диэн бээҕит билэҕит, алдьархай кичимэ этэ. Ол да буоллар чэбиһиги оҕобутун үчүгэйдик биэбэйдээн, эмтэтэн, хайаан, онус кылааһы этэҥҥэ бүтэрэр Ньурба иккис нүмердээх оскуолатыгар. Вот, ону бүтэрэн баран буоллаҕына сразу манна куоракка аҕаларбыт. Ол аҕаламмыт буоллаҕына музыкальнай училищены булан бэйэм бииргэ үөрэммит Майя Ивановна Иванова диэн үрдээх биллэн эрэр билиилээх консерватория үөрэхтээх учууталга бэрибэккэлэтэн ба киниэхэ анньан кээһэбит училищеҕа ол хаҕана музыкальнай училище диэн этэ вот онно буоллаҕына кини түөрт сыл үчүгэйдик бүтэрэр Ол бүтэрэн баран буоллаҕына, икки сыл устата Хатаска дьэтэххибин пианист суох. Инньэ гынан Хатаска дьэ тоойум онно үлэлээх хатан эрдэн онно Хатаска киллэрэбит. Икки сыл үөрэнэн баран, мама мин бу үөрэхпин өссө-таки туохтыыһыкпын, элбээтиннэриэхтээхпин диэтэ, специалист быһыытынан уонна хайда эрэ бэйэбин хайда эрэ аһара аллара соҕус сананабын диэн Вологдаҕа көтөр. Хата оҕобут баалын барытын хомуйан онно первый курска фортепиано отделениетигэр үөрэххэ киирэр. О киирэн баран буоллаҕына түөрт сыл олоҕу үчүгэйдик бүтэрэр. Дьону бүтэрэн баран манна куоракка төннөн кэлэн ити педучилищеҕа концертмейстеринэн уонна учууталынан үлэлиир. Онно үлэлии сылдьан буоллаҕына, чэ балтараа сыл көрдүк үлэлээбитин кэннэ пединституттар ыҥыран ылаллар. Дьэ маннык үөрэхтээх аатаҕын дьэ биһиэхэ маннык дьэ предметтэр эҥин сүрдээҕин олох кыһалҕаҕа олоробут. Онно дьэ учуутал наада диэннэр ыҥыран ылаллар. Онно киирэн дьэ икки сыл үлэлээт араас дьэ туохха Өссө эрдэтин иһикпин диэтэ. Ону мин хайдах өссө тугу эрдэтинээҕиний консерватория бараарыҥнаҕын дуо диэппин. Суох, мама, мин кандидатскайга киирсиэхпин баҕарабын диэтэ. Хөп, ону мин буоллаҕына улаханнык чөтөбөр ылбатым. Киһибит буоллаҕына чуумпу кини, айдааны-куйдааны уһуохха. Арай дьэ биирдэ этэ, мама, мин чэ бэлэмнэнэ сылдьабын. Аны оскуола буолла, то аны омук тылын требуйдуулар, туохха аспирантура киирэргэ диэтэ. Дьэ аспирантура киирэн баран үс сыл үөрэниэхтээх. Ону үс сыл кыайбакка үс сыл иһинэн, икки сыл хаһара ыйынан көмүскэ киирэр. Көмүскэ киирэн, дьэ көмүскүүрүгэр эмиэ да киирсии бөҕө буоллаа дии. Арай иссииппит доҕоор, киһибит оҕобутун ула билбэт эбиппит, бу барахсаттар. Биһиги аһатабыт, бырайыаһын бэлэмниибит, таҥыннарабыт, уонна ыытан иһэбит. Хайдаан туон тугун билэбит. Арай дьэ ааҕа турар защитатыгар, ой, тыла үчүгэйиэн, тыла эчи тугун дириҥин, Тыла ырааһын, олох просто сөҕөн кээстим. Аны туран буоллаҕына олох поставленный куолаһынан аҥарар. Дьон ону итирдик гынан ырытта уонна наһаа сылайбыт онно. Били хаҥа үлэҕэ киирэр, хаҥа студеннары хаҥа көрөн эрэр, үлэтэ ноҕуруската элбэх баҕайы, өссө итирдикэтин бэлэмниэн наада, защитата наада, онтон манта элбэх. Инньэ гынан этэр, «Чэ, маама, мин бу үөрэҕинэн бүттүм» диэтэ. Ону буолан мин испэр араас сирдэ хаамта даҕаны хайда эрэ били тугун иһин иһиттэҕим дии. Инньэ гынаммын уонна били бэйэм уопуттаах педагог буоламмын все-таки испэр өссө туох эрэ тиийбэт дии санаатым. Ол гынан баран ол оҕобор эппэтим аһынаммын. Онтон ханан даҕаны аҕыйах сыл ааспат, арай өтө кабинетигэр постоянно олорор, туора хасыһар, эҥинниир, туох уонна улаханнык биһиэхэ кэпсээбэт. Барым паапата билэрэ буолуо. Онтон биирдэ былаан эттэ, «Мама, мин докторантураҕа киириэхпин баҕарабын» диэтэ. Өр-өтөр буолбата, ол кэнниттэн хантан да чаһыл дуу, балтараа сыл дуу кэнниттэн эттэ, «Дьэ, мин олох бэлэм буоллум» диэтэ. Хаһан хоруйбутун, хаһан туохтаабытын биһи олох угу диэн туох да диэн этэр кыахпыт суох. Дьэ, Санкт-Петербурга көтөр күнэ тиийэн кэлэр. Биһиги эмиэ Проеһын биэрэбит уонна чэ зонтиккын ыл эҥин оннук маннык диэн чэхитиирди бүтүннүү бытовой эрэ өттүн хааччыйабыт. Оҕобут тугун эрэ уктар көрдөхпүнэ аһара оннук элбэх туох да кумааҕыта уоһан көр эчэбэ паапата эритэ эчэбэ баран кэллин ханаатын толордун. Ох, дьэ киһибит ый кэриҥэ буолла ду ханнык то. Дьэ арай этэр Миигин первый курска зачислили гынналар диэтэ. Һуу, дьэ олох вообще олох биһиги дьэ үөрэммит хайдах да гыныахпытын Мэрээм оҕо Санкт-Петербурга муммутугар хатыы барыах курдук дьэ настарыанньаланныбыт, дьөрө көтөҕүллүү бөҕө буоллубут. Оҕобут тиийэн кэллэ, конечно, дэлби дьүдьэйбит, куп-кубаахай, үлэ бөҕөнү үлээбит дьэ ол курдуканан дьэ кини Дьэ икки ыалы үрдээх үчүгэйдик барда даҕаны үчүгэй батык туттаран киирэн иһэр. Онтон үһүс сылыгар доҕоор дьэ били ыарыыбыт. Ыарыыбыт дьэ киирэн манна онно манна ыйдьаһатаан чоҕолоннук систиэмэ биэрэллэр эҥин гыналлар. Онтон барыта бүтүннүк хабан. Дьэ итинник ыарахан ыарыыга ыалдьан алдьархайын нэһиилэ сылдьан оло барабын диэтэ. Барбытын кэннэ балтараа нэдиэлэ буолан бараммын мин эттим, тоойум мин Санкт-Петербурга барыам. Дьэ, таарыйа харахпын көрдөрүөм эҥин диэммин кинини туохтаатым. Ону тураммата мама эн кэлэр туох да манна тугуҥ суох, хоругуҥ суох, ол эрэтин кэнники кэлээр эҥин диэн туохтыы сатаата. Уонна хаҥата эҥин олох эниэтэ истибит. Оо, мин суох киниттэн ыйыппакка эрэ билиэт ыллым. Дьэ уонна били кини иһиир аһылыгын бүтүнү маннааҕы били бэйэбит хаппыыстабытыгар хибэйэ хаппыыстаҕа тиийэ уонна били унтуутун игин бүтүннүүтүн дьэ хүгэн бараммын дьэ Санкт-Петербурга бардым. Бэйэм буоллаана хараҕым буола биир хараҕым мүөнүс 24, биирим мүөнүс 24, биирим 21. Почти көрбөт киһибин. Дьоҕунан баран туох баар күүспүнэн дьэ тиэмин оҕом онно турар, туох тонуругун дьүдьэйбит. Дьэ, инньэ гынаммыт туран буоллаҕына дьэ ол барбытын кэннэ дьэ ол һээкэйин быыһыгар Москва баран кэллибит. Баҕар туһаланыа дуу диэммин. Били ыарыытын конкретно билээри. Онно баран эмиэ туһаһоох, төннөн кэллибит, онтон манна кэлэн баран дьэ олох аҕыйах бириэмэ буолан баран уже киһибит олох ыһытынан кэбистэ. Кыайан олох турбат буолла. Манна туран биир-икки хардыыны оҥоро сатыыр баҕата өйөнөн өйөөн убаан уонна ол баран ыһытынан кэбиһэр. Эмиэ оһох. Сонун устунан оҕурдук. Үс сылын бүтэрдэ диэн документ биэрэллэр. Маннык справка курдук. Онон защиталаабакка, тугу да хаҥарбакка бэйэни көрө-көрө просто туох ис санаатын бүтүнтэн хараҕынан эрэ биэрэн курдук ытан курдук барбыта. Почти ити үс сыл биһигини муружу гыммаккалар онно барыҥ, манна барыҥ диэн хаатар маннааҕы бу балыыһалар направление да туох тэбириттэр буоллар Син ону-маны баҕар туохтаныллыа этэ. Ону билигин бу өйдөөн көрдөххө, оказывается, кыаллар ыарыы эбит. Рак. Кишечника и матки. Барыта бүтүннүү өрүһүрэн кэспит. Ити ыарыыны кыайаллар эбит. Ону только этэргэ дылы эрдэ туохтуохха наада. Биһи кэнники буоллаҕына бу оҕом барбытын кэннэ мин биэс ыарахан операцияны бардым. Аҕабыт биир эмиэ ыарахан операцияны ааста, эмиэ рак. Бу кини инструмена, оло быычыка айыгыттан туохтаабыт инструмент, оонньообут инструмена, аамын тарбахтарын кини манна уурбута. Уонна кэнники буоллаҕына, ол мин эппитим ди профессиональный ырыаһыппын диэммин ким Лыткина Анастасия Петровнаҕа үөрэммитим уонна биир Гришанкаҕа үөрэммитим. Ону үрдээх үчүгэй профессионал дьоннор этилэр. Ону буолла кини манна кэнники хоба хахалы ити Ноев киэнин өйүн үрдээҕин хөбүлээн оонньуур этэ. Онно ол миэхэ сопровождайдыыр этэ каватиналары, ариялары, уон ити куплетнай ырыалары хахалыыны оһоба оннукка охтор буолбута кэнники. Оттон уонна бэйэтэ пианистка быһыытын оонньуурунан хөп буола-буола оонньооччу. Бу билин звугун да истиҥ билиҥээҥҥэ дылы оҕобут звугун олох олох үчүгэйдик сохрани гынан турабыт. Туох баар тугу бүтүннүүтэ барыта холобура звуктара барыта үлэлии тураллар. Бэйэтэ баарын көрдүк. Дьэ бу оҕобут утуйар хоһо. Манна бу кини. Орону хуобаһы билээччи дьэ хубанна истиэнэ хыстан олорон итиҥҥэ көбүөр баар буолааччы онно хыстан олорон лекциятыгар бэлэмнэнэр этэ. Тоҕо эрэ оронугар бэлэмнэнэр этэ. Уонна бу оронун олус сөбүлүүр этэ кини. Олох өр баҕайы кыайан орону булбаккабыт уонна дьиэбит кыараҕас буолан ылбакка диэбит ол диваҥҥа утуйар этэ. Уонна бу ыттыгын аһа сөбүлүүр этэ. Уонна бу оонньуурдарыттан бу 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 оонньуур подругата ити Чаянда Кимовна диэн кандидат эмиэ музыковед туох учуутал бар училище преподавателэ ити хиниэнэ. Ити көрүнэр һиэкилэтэ уонна бу уоттарын буоллаҕына специально оҥорбуппут бу киэргэл да туох да буолбатах. Били манна олордо икки өттүнэн били итиҥ олордо били тугун ааҕар этэ. Лекциятыгар бэлэмнэнэр этэ. Оны бу Ааһа, оттон бу хайдах баарына уонна хороҕо суох, конечно. Ону били кини баарыгар үрдээх уютный үчүгэй баҕайы буолар этэ. Ону ол да буолта ити бырааһынньык эҥин буоллаҕына ити эбэкки уонна бу елка эҥин иһин биир туохтуубут уурабыт уонна атыны тугу даҕаны улаханнык уларыппаппыт. Хоһун олус сөбүлүүр этэ. Бу вообще паапаты туппут диэтэ. Инньэ бэйэтэ бу утуйарыгар бэйэтэ маннык овальнай өттүн утуйар хоско ылбыта. В общем, олох ыарахан. Олоро сатыыбыт, оҕобут буоллаҕына тылын толоро сатыыбыт. Дьону кытта тэҥҥэ сылдьыҥ, настроениеҕытын түһэримэҥ диэн. Уонна олох доруобуйаҕытын, доруобуйаҕытын, доруобуйаҕытын диэн дьэ ол онно туохтар этэ.